الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض. الآية. Aijja 25 Ogostor hala din falon goríbolla, perecanir din falon goríbolla aiccó de bái bondú ókkol, beggúnore abaró assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Óile cúrur maze onoráttu ekkíni gorí, añí beci deri no gorí, onorá zano. Onoráttu ekkíni zurani zaibo óilla, alsi zaibo óilla. Añára e hoilé Ruáingga hoiba, añára dec e hoilé Arkan hoiba. Añára Ruáingga! Añára Ruáingga! Añára dec Arkan! Añára dec Arkan! E tin cót awaz óilo niki, tuáñra e tin cót goittó aiccó de, ei niki tin bar goittó aiccó de, awaz an dóne de. Añára dec Arkan! Añára dec Arkan! Faruk Rasul ítara, inta de, ítara, bekkúne hoi no fare niki, bani ókkol? Añára dec Arkan! Añára dec Arkan! Mashallah, barakallah, jazakumullahu khair. Baki añí onorá lamba hoiyum de no, onoráre añí añárar Arkanor hero, Shahid Lil Arkan, añárar Mastor Muhibullah sáb rahmatullahi alaih. Íba ei UN conference or maze ekkán hotá hoi diya nai onoráre, sára duniyaire abaró yad delai. Kiyá hoilé UN conference or maze íbattú fusár loil de, tui Ruáingga eçé UN conference or maze kiyólla aiccó de? En hoiré añárar Mastor Muhibullah sáb rahmatullahi alaih hoil de, onorá aijja meeting furaiyóre zar zar górot zete zaiba goi. Añí Ruáingga, añár gór hoçé, añí hoçé zaiyum de, onoráttu fusár loitó aiccí de. Yá yó, sára duniyar UN óite, OIC óite, ICC óite, ICJ óite, ICN óite, zedún duniyar dece gonsong ól, leader ól, komadda ól, president ól asó, onorár hañsé ottá request gorí de, añáráttu refugee life ar gom no lar, añáráttu 9 bosór ói giyé goi, añárar górgan, onorá, añárar góror maze añáráre citizenship loi añárar górot añáráre foóñsai diba buli acá gorómor. 2 nombor, onorá dekór, ei gura dusé zadu Id, mar bukot, endilla ma boni giyé mar buk dóriyóre, zidda fua ane de, ella ek cóhid ói giyé de ma boni ókkol onorá dekór, ó sára duniyar president ól, onoráre Allar hañsé kiyamotor maçor maze dóra no óibo né? Onoráttu Allah fusár no loibo né? E gura gura fuain inor bisar gorí dila né? E hoi Allah fusár no loibo né? E Allah, sára duniyar leader ólor hañsé, sára duniyar zedún insani hukukat ólor ham goré de bái bondú ól asé, beggúnor hañsé añára mozlum musafer muhajir ólor torfóttun onoráre atna keng hísabe request gorír, añárar gura gura dudor zadu ólor foriyad kiyamotor maçor maze goríbar dinottú basibálla, añárar decót añárar azadir sáte, añárar hók loi, safe zone loi, citizenship loi, añárar decót añáráre foóñsai diba buli acá gorómor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí fúraiyé, deki faribó, incállah. Ehón ekkíni gorí dua óibo, duar baade deki faribá. Añí onoráre ar duiyór hotá hoi báiyain. Añára táki de zaga yián, añára táki de zaga yián, añárar zaga no, yián añárar dec no. Añárar dec óilde Arkan, añárar nam ki? Añárar nam ki? လက်ခံလို့ မရဘူးလား။ လက်ခံပြီးတော့ ပြောလို့ မရဘူးလား။ အားမရှိတာလား။ အားမရှိတာလား။ ဘာများဖြစ်နေတာလဲ။ ခင်ဗျားတို့ လူသားမဟုတ်ဘူးလား။ ခန္ဓာထဲမှာ သွေးမရှိဘူးလား။ သွေးရှိရင် သွေးလှူ၊ သွေးရှိသလို လုပ်ပါနော်။ သွေးရှိသလို လုပ်ပါ။ ဒါ တို့နိုင်ငံ မဟုတ်ဘူး။ ဒါ တို့နိုင်ငံ မဟုတ်ဘူး။ တို့နိုင်ငံက ဘယ်မှာလဲ။ တို့နိုင်ငံက ဘယ်ဟာလဲ။ တို့နိုင်ငံက ဘာနိုင်ငံလဲ။ အာရကန်နိုင်ငံ။ တို့ နိုင်ငံလည်း၊ ဒါ တို့နိုင်ငံ မဟုတ်ဘူး။ တို့နိုင်ငံကို မပြန်ဘူးလား။ မပြန်ချင်ဘူးလား။ အခု ပြန်ချင်လား။ နားမလည်ဘူး။ ခင်ဗျားတို့ နားမလည်ဘူး။ ဒီထဲမှာ 10 ယောက်လောက်ပဲ နားလည်တယ်။ နားလည်ရင် အသံများများ ထွက်မှာပဲနော်။ အားလုံး နားကြည့်။ အားလုံး နားကြည့်။ အားလုံး နားကြည့်။ အားလုံး တက်ကြည့်။ အားလုံး တက်ကြည့်။ Añára refugee laibor no tákibolla sai. Refugee laibor tákibolla sai né? Refugee laibor tákibolla sai né? Uore bondo táki decót amne zaibolla sai né? Decót amne zaibolla sai né? Cúkuriya. ဗမာလို မမေးနဲ့နော်။ အကုန်လုံး မြန်မာပြည် တို့ပြည် ပြန်ရမယ်။ ဗမာလို မမေးနဲ့။ တို့နိုင်ငံက တတိယနိုင်ငံ မဟုတ်ဘူး။ မှန်လား။ မှန်လား။ တတိယနိုင်ငံကို ခေါ်ရင်လည်း မတော်ဘူး။ မှန်လား။ မှန်လား။ Añára dec, တတိယ dec noi. Kar mere diya diya añára dec noi no? Noi zano na? Añára to dutiya nange, tatiya nange, dutiya nange to táki no sai, tatiya nange to zaito no sai. Ói né? Añára hoçé zaito sai? Añára decót zaito sai. Añára to dec asé na? Añára nai, añárar búra asé, asé. Nile añárar nange. Civil añára. Ói né? Añára to dec asé no báiya? Cúkuriya beggún, nizor hókkan loi, cúndor gorí nizor raikkan loi, decót zaibolla beggúne mone rakíba. Yá bade kemot zetodin así, etodin hoijja fosad, mara mari, dóra dóri, honókkan no goríba, faribá né? Faribá né beggúne? Mara mari no goríba. Ere sorkare mana goijjé de, sorkaror biruddé ham asé de, endilla yaba, dosolona, dosolona, ín no goríba, faribá né? Honókkan biruddé ham no goríba, e decót ain asé, kanun asé. Kanunor bútore táki, añára mensú, decót zaibolla, incállah mehénnot goijjum. Bála gorí tákiyo, honókkan ocánti óile incállah añáráre hóbor goijjó, añára zeddúr fari eddúr hélaf goijjum incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua goríba, ekkená dua goró. Añárar aijjar asóle moksód óilde dua. Dua gán ehón goríbo, onora beggúne dua rikkót tolob loi. Nondi dille óre, aijja ziyan ke risat Allar hañsé foriyad goijjum. Honó muckil nai Allattú, Allattú kul fuyakun gorí duniya iyanore banaiye de Allaye. Musa aláihis salamore uggwá lari loi duniyar doriyare fak gorí óre aró Musa aláihis salamor koumore nejat diyé de Allah ibá asé, añára norom dille óre Allar hañsé aijja ziyan ke risat dua goijjum. Incállah, summa incállah, kormi muddotor mazé añárar mosola hól ói zaibo. Bekkúne, bekkúne ekbar durud corif foro de, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أستغفر الله ربي، أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا أغفر الغافرين، يا رب العالمين. Allah, añára to gunágar, siyagar, hatagar, badgar. Allah, duniyar maze no gorí de hono guná baki nai, Allah. Allah, tui añára beggúnor zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, añára dada dadi nana nani ma baf, ustad cagiri zedukkún duniyat fúrai giyé goi. Allah, beggúnor kobor azabre maf gorí de, Allah. Allah, tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, kafer mucrekore hedayot de, Allah. Allah, biyaram manor biyaramore cefa gorí de, Allah. Bekosure fana asé de kodi olore halas gorí de, Allah. Allah, sára duniyar insán olor bútore Allah, honikka gór sára nai, Allah, dec sára nai, meçi sára nai. Allah, Rohingyattú gór nai, dec nai. Allah, théngor tolor meçi nai. Zikka zikka dur dur seli boni giyói, Allah. Allah, baigottú daba asé. Allah, kurattú tala asé, masottú faní asé, Allah. Rohingyattú dec nai, gór nai. Allah, tui añáre, Allah, tui sairé faros. Allah, tui asmanor ettú nizam kaim goijjós. Allah, tui Musa alaihissalamor koumore doriya far gorí diyós. Ibrahim alaihissalamor lói fulor bagan banai diyós. Allah, tui Aiyub alaihissalamor logor bugor furak banai diyós. Allah, tui Yusuf alaihissalamore kuattú tuli Misiror badcá banai diyós. Allah, tui añára Rohingyare, Allah, citizenship loi decót zaibolla toufik de, Allah. Rabbul Alamin, Arkanor zominor, Allah, koborostanottú añárar ma bafe añárar ikká sai sai kander. 9 bosór furai zargói, Allah, 8 bosór céc ói zargói. Arkanor koborostanottú ma bafe añárar ikká sai sai dak marer. 8 bosór furai gelgói de, tui añárare bela hoçé giyós gói de, bóut. Allah, tui añárare decót zai Arkanor koborostánor ziyarot goríbolla toufik de, Allah. Arkanor mosjid, madrasa, efzana, morkos, añárar zaga zomin gór óile añárar ikká sai sai kander. Arkanor tolai aiccí de Kuran Corif bilak dóri dóri foriyad gorer. Allah, añárar zaga zomin gór bari, mosjid, madrasa, moktob, efzana, morkos, añárar abar ujala goríbolla toufik de, Allah. Allah, Allah, sára duniyait Allah, zedún boro boro raza, montiri, president asé, beggúnor dilor maze añára Rohingyar muhabbot foida gorí de, Allah. Allah, Allah, tarare tui hedayot dile, Allah, añára sekendor bútore decót zai faijjum. Allah, tui añárare olfo thaimot decót zaibolla toufik de, Allah. Allah, Bangladecor sorkar, gerami, pablik, beggúnor gunáre maf gorí de, Allah. Rabbul Alamin, Bangladecor rizikore barat gorí de, Allah. Rohingyare sára di de, añárar zoriya loi Bangladecor sunar Bangla banai de, Allah. Bangladecor sunar Bangla banai de, Allah. Sócok Jinusa Dinore Rohingyare no foráibolla toufik de, Allah. Rasul ke Rasul táke emon din ibá palon goríbolla beggúnore toufik de, Allah. Aijjar Jinusa Dinore kobul gorí lo, Allah. Allah, tui añárar kobor azab sára, jahannamor azabottú basai raikko, Allah. Allah, añárare jonnotor giros banai duniyattú zaibolla toufik de, Allah. Allah, añára gunágar ókkolor torfóttu ogona durud salam Modina Corifot foóñsai de, Allah. Allah, añárare moribar somot la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kalima zodi fori fori añárare duniyattú zaibolla toufik de, Allah. Allah. إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين، آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.